Saadet toetab Admiral Markets, sinu partner finantsturgudel. Raha buum maailmas kogub tuure juba aastaid. Inimesed kaevandavad bitcoine, pangad palkavad spetsialiste ja räägitud on isegi Eesti rahvusliku krüptovaluuta Estcoini väljaandmisest. Kuigi populaarse teema ümber levivad juba ka petuskeemid, on eriti just noorema põlvkonna usk digitaalsesse rahasse tugev. Krüptoraha nagu teeb siis eriliseks see, et ta toimib ilma pangandussüsteemita ja ilma maksesüsteemita. Et ta ise nagu pakub neid samu teenuseid ka samal ajal süsteemi sisse integreerituna. Ehk siis ta välistab võimalikult palju neid vahendajaid, vahendusteenuseid. Kriptovaluuta populaarne для инвестирования, потому что они показывают очень высокие показатели волатильности, то есть они растут и падают с очень как бы большие величины. Вот. В первую очередь, конечно, из-за того, что у них довольно значительный рост они показывают, такие как биткоин или эфириум, вот в них очень активно сейчас инвестируют, хотя рынок иногда и претерпевает коррекции. Kõige levinum krüptoraha maailmas on jätkuvalt Bitcoin. Sellega saab osta kõike alates veebiteenustest, lõpetades riiete, söögi ja autorehvidega. Lisaks koguvad aga populaarsust ka mitmed teised keeruliste nimedega krüptoraha liigid. Siin kohal tasub aga säilitada valvsus. Väga palju on ikkagi petuskeeme juba ja skämme selles valdkonnas, et üli lihtne on tegelikult veebi leht üles panna ja krüptorahade aadressid sinna üles panna, kuhu raha saata ja lubadused välja lubada. Et kindlasti tasub tutvuda süsteemiga nagu süvitsi. Inimeste tohutud huvi krüptorahade vastu võis näha Admiral Marketsi esimestel krüptorahade koolitustel, kus nii eesti kui ka venekeelsele koolitusele kogunes ligi 300 erineva vanuse ja taustaga inimest. Miks teid krüptoraha huvitab? Sellepärast, et siin viimast aeg ise tegelenud selles investeerimisega ja siis tulin nagu lisateadmis omandama, teada saada sellest, kuidas ta tekis täpselt, mis asjaoludel ja nii edasi. Ma arvan, et see võib tulevikus kujuneda väga perspektiivikaks investeerimisvõimaluseks ja siis juba olengi siin, et varakult alustada sellega. Kui on ilmunud mingi uus raha, siis peab aru saada, mis rahas on ja kuidas seda pukida. Aga siiani teil veel sellist kokkupuudet pole veel investeerinud? No on küll, 100 eurot tervelt. Ja kuidas läks? No ma ei tea veel. See vist huvi on tekkinud ja kui on võimalus mingi asjaga lähemalt tutvuda saada, siis miks mitte. Üks, mis neid inimesi ühendab, on usk, et krüptorahade tulevik on palju tootav. Sama meelt on ka spetsialistid. Криптовалют очень большой потенциал, и я бы сказал, что в ближайшие годы будет появляться очень много проектов, которые базируются на технологии блокчейна и на криптовалютах, и я думаю, что мы увидим очень много интересных реализаций на базе этой технологии. Koolitusel osales ka pereema Helen, kes on otsustanud õppida 3 kuu jooksul selgeks finantsturgudel kauplemise. Seda, kuidas tal kauplemine läheb ja kas ta edaspidi ka krüptorahadega tehinguid tegema hakkab, näeme juba järgmistes rahaminutite osades. Saadet toetab Admiral Markets, sinu partner finantsturgudel.